Bajkowisko.pl zaprasza. Zasubskrybuj nasz kanał, by dostawać informacje o nowościach. Dla Bajkowiska Hans Christian Andersen, Syrena. Czyta Joanna Węgrzynowska. Hen daleko od brzegów, aż na środku morza, gdzie nic nie widać, tylko błękit nad falami, gdzie woda przezroczysta jak kryształ najczystszy, a ciemno-szafirowa jak bławatek, jest głębia niezmierzona. Otchłań tak głęboka, że żaden okręt tutaj przystanąć nie może, bo kotwica dna nie dosięgnie. W tej niezgłębionej otchłani mieszkały piękne syreny. Dno piaszczyste i równe pokrywały lasy dziwacznych drzew i roślin, wysmukłych i giętkich, drżących za najlżejszym poruszaniem wody. Pośród drzew przemykały rybki figlarne, wielkie i małe, zatrzymując się niekiedy na gałązkach, niby ptaki na drzewach. A w najgłębszym miejscu stał pałac królewski. Wspaniały to był pałac władcy morza. Mury z koralu, okna bursztynowe, a dach z perłowych muszli, które się otwierały albo zamykały, żeby wypuszczać lub wpuszczać wodę. W każdej zaś muszli perły jaśniały kosztowne, tak wielkie, jakich żaden z monarchów na ziemi nie posiada w swym skarbcu. W tym pałacu mieszkał król morza z rodziną. Przed wielu laty owdowiał i odtąd matka jego wychowywała mu córki. Była to pani bardzo poważna i mądra, lecz tak dumna ze swego rodu, że nosiła 12 ostryk na ogonie, kiedy najdostojniejszym w królestwie osobom tylko 6 takich ozdób wolno było sobie przypinać. Zresztą zasługiwała na wielkie uznanie, w szczególności za troskliwość, z jaką się zajęła wychowaniem powierzonych sobie wnuczek. Księżniczek było 6, a wszystkie piękne, lecz najmłodsza ze wszystkich najpiękniejsza. Przecudne złote włosy okalały twarzyczkę delikatną, niby płatek róży, oczy błękitne jak najgłębsza woda, a zamiast nóg mieniący się srebrem i złotem łuską pokryty ogon. Przez cały dzień syreny igrały wesoło w koralowych salach ojcowskiego zamku, których ściany okrywały żywe kwiaty. Otwierano wtedy bursztynowe okna i rybki, jak jaskółki, wpływały do środka, jadły z rąk księżniczek i bawiły się z nimi. Dookoła zamku był ogród wspaniały, pełen ognistych i błękitnych kwiatów. Liście na drzewach były jak płomienie, owoce niby złoto, błyszczące, zmienne, w ciągłym ruchu, niby żywe. Grunt stanowił piasek bardzo drobny, błękitnawy jak płomień siarki. Wnętrze zaś wód wypełniał jakiś blask łagodny, lekko błękitny, a taki przejrzysty, że zdawać by się mogło, że to głębia nieba, nie otchłań morska. W dni pogodne widać było w górze słońce, niby kwiat purpurowy, z którego kielicha płyną promienie światła. Każda z księżniczek miała w tym ogrodzie własne grządki, które uprawiała sama i sadziła to, co jej się podobało najbardziej. Jedna swoim klombom nadała kształt wieloryba, druga syreny, a najmłodsza słońca i zasadziła na nich kwiaty purpurowe, promieniście wystrzelające ze środka. Dziwne to było dziecko, ta mała królewna, zawsze ciche, zamyślone. Gdy inne siostry dzieliły się chciwie skarbami z rozbitego o skałę okrętu, ona wybrała sobie tylko marmurowy, prześliczny posąg chłopca. Umieściła go następnie w ogrodzie na swojej grządce, pod płaczącą wierzbą o purpurowych liściach i złotych gałązkach. Wierzba rozrosła się z czasem cudownie. Jej delikatne i giętkie warkocze spływały aż do ziemi, na piasek błękitny, a poruszając się, tworzyły na nim ruchome plany ciemnego fioletu. Wyglądało to tak, jakby gałązki igrały z nieruchomymi korzeniami drzewa i chciały się z nimi całować. Nie było dla niej większej przyjemności niż słuchanie opowiadań o ludziach. Babka po 1000 razy musiała powtarzać wszystko, co sama wiedziała o świecie, o okrętach, miastach, ludziach i zwierzętach. Najbardziej zachwycało ją to, że na ziemi kwiaty wydają zapach, lasy są zielone, a rybki, które w nich żyją, śpiewają. Jak tam musi być ślicznie i rozkosznie. Łatwo domyślić się można, że rybkami matka królewska nazywała nasze ptaki, gdyż inaczej nie mogła nazwać zrozumiale stworzeń, których nie ma w morzu. Każda z was to zobaczy, mówiła im często, gdy skończy lat 15.
Wtedy będziecie mogły wypływać nocami na powierzchnię morza i przy blasku księżyca patrzeć na okręty, odległe miasta i lasy. Własnymi oczyma ujrzycie wtedy ludzi i poznacie inny świat. Najstarsza siostra kończyła właśnie 15 lat, a każda następna była o rok młodsza od swojej poprzedniczki. Tym sposobem najmłodsza syrenka jeszcze 5 lat musiała czekać na chwilę, kiedy wolno jej będzie wypłynąć z głębiny na powierzchnię. Lecz siostry przyrzekły sobie opowiadać wszystko, co zobaczą na górze, co im się dnia pierwszego najlepiej spodoba i co im się przydarzy. Opowieści babki im nie wystarczały. Zawsze te same nie zaspokojały wcale ich ciekawości i tysiąca pytań, na które odpowiedzieć nikt nie umiał. A najbardziej ciekawą świata była najmłodsza, która jeszcze najdłużej musiała czekać. Nadszedł dzień urodzin najstarszej z sióstr i pierwszy raz wolno jej było wypłynąć na powierzchnię morza. Gdy powróciła, miała 1000 wrażeń do opowiedzenia, ale najmilsze dla niej było leżenie w blasku księżyca na piaszczystej ławie wśród spokojnego morza i słuchanie dalekiej muzyki i wrzawy, turkotu wozów i gwaru ludzkiej mowy. Siostry słuchały wszystkie zachwycone, najmłodsza tylko księżniczka milczała. A potem późno w noc stała przy oknie i przez ciemne wody patrzyła ku górze, myśląc o wielkich miastach, pełnych wrzawy i turkotu, połyskujących tysiącami świateł. Następnego roku druga siostra mogła wypłynąć na powierzchnię wody. Ta wynurzyła się z morskiej otchłani w chwili, gdy słońce miało tonąć w morzu i ta chwila wydała jej się najpiękniejszą. Niebo jaśniało, niby złoto roztopione, a piękności obłoków opisać się nie da. Złociste, purpurowe i bladoróżowe płynęły w stronę słońca, a pomiędzy nimi leciał długi, biały sznur dzikich łabędzi. Chciała płynąć wraz z nimi, lecz gwiazda ognista w tym momencie skryła się w morzu, a wraz z nią zgasły blaski fal i obłoków. Pociemniało wszystko. Trzecia księżniczka była odważniejsza, dlatego też nie zatrzymała się na pełnym morzu, lecz popłynęła aż do ujścia wielkiej, szerokiej rzeki. Tutaj ujrzała zielone winnice rozpostarte na wzgórzach, zamki i pałace wynurzające się z leśnej gęstwiny. Słyszała głosy ptaków. Słońce paliło tak mocno, że nieraz musiała się zanurzać w chłodnej wodzie, aby odświeżyć twarz i ciało. W małej zatoce spostrzegła gromadkę pluskających się dzieci. Były nagie, bladoróżowe, a zamiast rybiego ogona miały po 2 podpórki do biegania. Pływały jednak doskonale. Chciała się z nimi pobawić, lecz zaraz uciekły przestraszone, gdy ją zobaczyły, a jakieś czarne zwierzę rzuciło się ku niej, ujadając tak strasznie, że uciekła na pełne morze. Ale nie zapomnij tych wspaniałych lasów, winnic zielonych, głosu ptaków i dzieci ludzkich, tak wesoło pluskających się w wodzie, chociaż miały tylko 2 proste podpórki zamiast pięknego rybiego ogona. Czwarta z sióstr, najmniej śmiała, wolała pozostać na pełnym morzu. Ono wydało jej się najpiękniejszym. Dokoła widok rozległy, bez końca, a nad nią niebo niby dzwon błękitny. Z dala widziała żagle statków, niby skrzydlate mewy. Delfiny pluskały się w koło na falach, a wieloryby wyrzucały z nozdrzy w górę potężne fontanny. Urodziny piątej siostry przypadały w zimie. Zobaczyła też ona rzeczy całkiem nowe, niepodobne do tego, co inne widziały. Gdy wychyliła głowę na powierzchnię, ujrzała morze zielone, a po nim niby perły pływały olbrzymie góry lodowe, większe niż kościelne wieże, dziwacznych kształtów, a błyszczące w słońcu niby diamenty. Usiadła na najwyższej, skąd mogła spojrzeniem objąć przestrzeń bez końca i zaczęła śpiewać. Wiatr igrał z jej długimi, złotymi włosami, a strwożeni żeglarze odwracali oczy i odpływali śpiesznie w inną stronę. Lecz przed wieczorem niebo pociemniało, pokryło się chmurami, grom rozległ się ponury, jasne błyskawice jak złote węże rozdzierały czarne masy obłoków, a morze wzburzone piętrzyło się falami, podnosząc wysoko lodowe skały, mieniące się w świetle ognistych błyskawic. Na okrętach zwijano żagle i przerażenie ogarnęło marynarzy. Ale ona siedziała spokojnie na górze pędzonej wichrem i patrzyła śmiało na błyskawice w chmurach szalejące i szalejące na morzu bałwany.
Zazwyczaj jednak zachwyty wszystkich sióstr nie trwały długo. Każda z tęsknotą czekała godziny, w której wypłynie na powierzchnię morza. Każda wracała szczęśliwa i dumna, opowiadając nieskończone dziwy o doznanych wrażeniach. Ale po krótkim czasie przestawały się zajmować tymi wycieczkami. Po miesiącu każda zapewniała, że mimo wszystko najpiękniej jest w domu, na dnie morza, w otchłani. Niekiedy przed wieczorem starsze siostry wypływały razem na powierzchnię wody, trzymając się za ręce i śpiewając głośno. Głosy miały przecudne i kiedy spostrzegły, że zbliżała się burza i nie jeden okręt zginie zapewne wśród walki żywiołów, podpływały do statków, aby słodkim śpiewem uspokoić żeglarzy, mówiąc im, jak pięknie jest tam, na dnie morza, w królestwie ich ojca. A gdy tak siostry wieczorem wesoło, ująwszy się za ręce, płynęły ku górze, mała Syrenka zostawała sama i stojąc w oknie, patrzyła za nimi. Ach, kiedy skończę już te 15 lat, mówiła sobie. Kiedy ujrzę ludzi i świat ten cały, za którym tak tęsknię, który tak kocham, choć nie wiem dlaczego. Nadszedł wreszcie ten dzień uroczysty. Jesteś dorosła, rzekła do niej babka, matka królewska. Możesz wypłynąć na górę, ale muszę cię przedtem odpowiednio ubrać. Jesteś księżniczką. I umieściła jej na złotych włosach wieniec liliowy, lecz nie z żywych kwiatów. O, kosztowniejszy. Każdy płatek kwiatu stanowiło pół perły olbrzymiej, bezcennej. A na ogonie babka przypięła jej 8 srebrzystych ostryg, jak na królewnę przystoi. Och, jak to boli! Skarżyła się mała. Trudno, moja droga. Jesteś księżniczką przecież i o tym pamiętać powinnaś. Godność twoja tego wymaga. Syrenka tylko westchnęła cichutko. Ona by chętnie odrzuciła cały ten ciężki przepych, tę koronę z lilii perłowych. Ona wolałaby lekki wianuszek z kwiatów swojego ogródka. Lecz jest księżniczką. Westchnęła znowu, ale spojrzała na babkę i uśmiechnęła się. Po co ją smucić? Za to, że dobra, że taka troskliwa? Bądźcie zdrowi, najdrożsi! Rzekła i leciutko niby powietrzna bańka podniosła się w górę. Słońce już zaszło, kiedy wychyliła głowę z wilgotnej fali, lecz obłoki jeszcze płonęły żywym złotem i purpurą ponad zachodem, a na wschodniej stronie już migotała na ciemnym błękicie gwiazda wieczorna. Powietrze było czyste, świeże i spokojne. I Syrenka odetchnęła nim pierwszy raz w życiu z niepojętą rozkoszą. Lecz oto na fali ujrzała okręt, piękny trójmasztowiec. Żagle były zwinięte, gdyż najlżejszy wietrzyk nie poruszał powietrza i nie mącił gładkiej powierzchni wody. Tylko z najwyższego masztu spływała jasna flaga. Na pokładzie za to roiło się od ludzi. Majtkowie siedzieli na rejach i linach, grała muzyka i słychać było śpiew. Ściemniło się. Na statku błysnęły światełka, coraz ich więcej, na dole i w górze, różnobarwne, jaśniejące wśród ciemności jak tajemnicze znaki. Syrenka podpłynęła do okna kajuty, a ile razy woda się podniosła, mogła zajrzeć do środka przez szyby przejrzyste. I tutaj pełno ludzi było. Wszyscy strojni, piękni, lecz najpiękniejszy z nich, młody królewicz o wielkich, czarnych oczach i dobrym uśmiechu. Jakiż on piękny, jak musi być dobry, jaki młody. Nie ma więcej niż 16 lat, muszą być w równym wieku. Jakby chciała zbliżyć się do niego, przemówić ludzkim głosem. Nie wiedziała, że na okręcie obchodzono urodziny królewicza i stąd zabawa, tańce. Na pokładzie wesoło tańczyli majtkowie, a gdy książę wyszedł z kajuty, tysiące rakiet błysnęło w powietrzu i dzień się zrobił nagle. Przerażona Syrena skryła się pod wodę, lecz wypłynęła zaraz i wydało jej się, że z ciemnego nieba spadają w morze wszystkie gwiazdy złote. Nic podobnego nigdy nie widziała. Co za cuda, cuda! Na pokładzie tak jasno, że nie tylko ludzi, ale najcieńszą linę widać było z dala. A ludzie tacy piękni. Książę najpiękniejsze, uśmiecha się, życzliwie ściska dłonie majtków, a muzyka rozbrzmiewa i płynie po fali hen daleko. Noc płynie,
Lecz księżniczka zapomniała o tym. Nie myśli o powrocie. Nie może oderwać oczu od ludzi i od królewicza. Różnobarwne światła zgasły na statku. Nie strzelają rakiety, nie słychać muzyki i śpiewu, lecz w głębi morza szum jakiś się zrywa i płynie z dala stłumiony i groźny. Syrena położyła się na sinej fali i kołysze się lekko, a ile razy woda ją podniesie, zagląda w okno kajuty książęcej. Okręt tymczasem poruszył się z miejsca. Wiatr nadyma żagle, fale wzbierają coraz potężniejsze, biegną z głuchym pomrukiem, piętrzą się i wznoszą. Błysnęło w oddaleniu. Burza idzie. Okręt mknie coraz szybciej, a syrena za nim ani na chwilę nie spuszcza go z oczu. Bawi ją taka podróż, cieszy ta gonitwa. Na pokładzie ruch wzrasta. Majtkowie zwijają rozpięte żagle, przeciągają liny, gotują się do walki. Statek mknie jak strzała pośród czarnych gór wodnych, którego podnoszą na szczyt spienionych bałwanów, to znowu strącają w przepaść. Ryk już nie ustaje. Bałwany uderzają o siebie z łoskotem, piętrzą się białe grzywy na ich karkach, z trzaskiem padają w nie złote pioruny. A okręt mknie i ginie, wzlatuje i tonie, jak błyskawica. Syrena śpieszy za nim. Ach, jak jej wesoło! Lecz nie jest wesoło żeglarzom na statku. Okręt się słania, trzeszczy. Fale uderzają o jego boki z gniewem i wściekłością. Rzucają nim jak piłką. Wreszcie maszt wielki pada, złamany niby trzcina. Okręt pochyla się na bok, woda wdziera się do środka. Jeszcze chwila, zatonie. Syrena zrozumiała teraz niebezpieczeństwo. Sama strzec się musi spadających szczątków rozbitego masztu, strzaskanych belek, rei, które woda niesie i uderza nimi o siebie. A dokoła ciemno, jak w najciemniejszej głębi, w noc pochmurną. To znowu błyskawica olśniewa jasnością i widać jak w dzień jasny najdrobniejszy szczegół. Syrenka wzrok natęża, pragnie przeniknąć ciemności, drży o ludzi i o księcia. Znowu błyskawica. Piorun uderza w kadłub rozbitego statku, wstrząsa nim. Krzyk rozpaczy. Okręt się zanurza, już nie wypłynie. A ludzie? Królewicz? Syrenka rzuca się na falę, pomiędzy belki i odłamki masztów. Chciałaby wszystkich ocalić od śmierci, ale sił nie ma. A królewicz? Jego choć znaleźć musi. Taki młody jeszcze, miałby umierać? O nie! Ona przecież jemu choć pomoc okazać potrafi, jego ratować będzie. Tylko go znaleźć trzeba. Więc szuka z zapałem, zanurza się w odmęty, rozbija bałwany, błaga o pomoc jasnej błyskawicy. Spostrzega go wreszcie, kiedy wyczerpany, bezsilny, z zamkniętymi oczyma, nie mając siły dłużej walczyć, zapadał w otchłań. Syrena pochwyciła go w ramiona i łagodnie jak dziecko wyniosła z głębi na powierzchnię. Tu odpoczęła. Niech ją fale niosą, gdzie im się podoba. Ona jak matka piastuje księcia i czuwa nad nim. Nad ranem uspokoiła się burza. Na wygładzonej toni nie widać śladu wspaniałego okrętu. Na spokojnym niebie jaśnieje złote słońce. Blask jego pada na twarz królewicza i zdaje się oblewać ją życiem. Syrenka z trwogą pochyla się nad nim, odgarnia mokre włosy z wysokiego czoła i kładzie na nim słodki pocałunek. Obudź się, mówi. Tyle lat do was tęskniłam, do ludzi. Tak was kochałam, nie znając. Dzisiaj kocham was więcej, a ciebie najbardziej, więc nie możesz umierać. Przyszedł jej na myśl posąg marmurowy stojący w jej ogródku i wydało jej się, że młody książę bardzo jest do niego podobny. Żeby żył tylko. Lecz cóż ona może uczynić więcej, aby przywrócić mu życie? Wtem z daleka ujrzała ląd. Góry wysokie, śniegiem okryte jak białe łabędzie śpiące pod obłokami. A niżej, na wybrzeżu, gaje zielone, cieniste, wśród których mury kościółka czy zamku bielały, otoczone zielenią pomarańczy i cytryn z owocami złocistymi. U bram ogrodu wznosiły się palmy wysmukłe, dumne, a nieco opodal morze tworzyło tu małą zatokę, spokojną, lecz głęboką. Wpłynąwszy do niej, Syrenka złożyła ciało młodzieńca na gorącym piasku, tak, aby słońce padało na głowę, którą oparła wyżej.
Głos dzwonka rozległ się z białego domu, ukrytego w zieleni, i w tej samej chwili gromadka dziewcząt wbiegła do ogrodu. Ujrzawszy je, Syrena zostawiła księcia, a sama odpłynęła za skały nadbrzeżne, zarzuciła na włosy welon białej piany i niewidzialna patrzyła, co dalej stanie się z królewiczem. Wkrótce jedna z dziewcząt zwróciła się w tę stronę i z wesołym śpiewem biegła ku brzegowi. Nagle spostrzegła ciało. Krzyknęła z przestrachu i zaczęła uciekać, lecz zaraz powróciła, by zawołać ludzi. Otoczono młodzieńca, zaczęto go cucić i Syrenka widziała, jak otworzył oczy, jak się uśmiechał z wdzięcznością do ludzi, którzy go tu znaleźli. Nie wiedział, że to ona ocaliła mu życie, więc dla niej tylko jednej nie miał wdzięcznego uśmiechu. I smutno jej było. Widziała, jak go potem wprowadzono do białego budynku pomiędzy drzewami i odgadując, że go prędko nie zobaczy, zanurzyła się w morzu. Siostry powitały ją z wielką radością. Babka uśmiechnęła się zadowolona, gdyż wszyscy niepokoić się już zaczynali, że nie wraca tak długo. Naturalnie zaczęto pytać o przygody, ale Syrenka milczała uparcie. Zawsze bywała cichą, zamyśloną, lecz teraz stała się cichą i smutną. Dlaczego? Nikt nie wiedział. A mała coraz bardziej tęskniła do księcia, do ludzi. Raz ich tylko widziała, ale zapomnieć nie mogła i źle jej było w ojcowskim pałacu. Niekiedy wypływała wieczorami i śpieszyła na miejsce, gdzie zostawiła królewicza. Ale tu pusto było. Ludzie spali nocą. W ogrodzie dojrzewały złociste owoce. Czyjeś ręce zdjęły je z drzew obciążonych. Śnieg strumieniami spłynął z gór wysokich. Ale księcia nie było, ani wieści o nim. Najulubieńszą jej teraz zabawą było siadać w ogrodzie naprzeciw posągu, który umieściła pod płaczącą wierzbą, i patrzeć na prześliczne rysy marmurowe pięknego chłopca, który jej tak bardzo przypominał ocalonego człowieka. Czasem zarzucała mu ręce na szyję i opierała swą złocistą główkę o zimny, twardy kamień. Zaniedbała nawet ulubione kwiatki, które rozrosły się dziko i bujnie, oplatały giętkie gałązki wierzbowe i utworzyły wraz z nimi sklepienie, pod którym ciemno było, tajemniczo i dziwnie uroczyście. Biedna Syrenka nie mogła znieść dłużej tajemnicy i tęsknoty, więc zwierzyła się jednej z sióstr. Ta zaraz powiedziała to innym, ale w sekrecie. Te powtórzyły swoim przyjaciółkom, rozumie się, w zaufaniu, a tamte znów nikomu więcej nie mówiły, tylko najbliższym znajomym Syrenom. Jedna z nich znała kraj, gdzie mieszkał książę, a teraz chciała pokazać Syrenie, gdzie leży państwo królewicza. Więc chodź, siostrzyczko, powiedziały starsze i wziąwszy ją za ręce, wypłynęły razem długim szeregiem blisko brzegu, na którym wznosił się pałac książęcy. Teraz zbliżały się wolno, ostrożnie, ciekawie przyglądając się wszystkiemu. Pałac był z jasnożółtych, błyszczących kamieni, zbudowany wysoko. Marmurowe schody prowadziły do ogrodu i nad morze. Dookoła wznosiły się wysmukłe kolumny, między którymi stały niby żywe, marmurowe posągi. Dach zdobiły błyszczące, złociste kopuły, a przez wysokie, kryształowe okna widać było olbrzymie i wspaniałe sale, przybrane kosztownymi obrazami, kobiercami i firankami. Pośród największej sali, pod szklaną kopułą, biła przejrzysta fontanna, rzucając rosę wilgotną na rzadkie rośliny rosnące dookoła. Tęczowe krople jej w blasku słonecznym napełniały salę czarodziejskim światłem i zdawały się deszczem brylantów i pereł. Odtąd wiedziała Syrena, gdzie mieszka jej królewicz, i tutaj śpieszyła nocami. Przypływała śmiało do samego brzegu, a nawet zapuszczała się w kanał szeroki, który otaczał pałac, i siadywała pod otwartym oknem w cieniu marmurowego balkonu, gdzie trudno było ją dostrzec. Ona widziała księcia, kiedy się przechadzał w blasku księżyca po dużym tarasie, lub zamyślony siedział przy otwartym oknie, patrząc w gwiaździste niebo. Niekiedy widywała go na pięknej łodzi, płynącego z muzyką pod jedwabnym żaglem. Wtedy kryła się w trzcinę i słuchała chciwie każdego dźwięku. A gdy wiatr figlarny rzucał na wodę jej przejrzysty welon, to książę myślał, że łabędź zbudzony prostuje białe skrzydła. Nieraz słyszała rozmowy rybaków wypływających z sieciami na morze. Chwalili dobroć księcia, którego kochali.
A wtedy serce jej drżało z radości, że ona ocaliła mu życie, choć o tym nikt nie wiedział. Przypominała sobie tę noc i burzę, i walkę, śmierć okropną tylu nieszczęśliwych i ocalenie to, radość i smutek. Coraz więcej kochała ludzi i tęskniła do nich. Chciałaby z nimi zamieszkać na lądzie i nie wracać do morza, gdyż świat ten piękniejszym wydawał jej się od morskich otchłani i pociągał ją z dziwną siłą. A ludzie, czyż nie wyżsi byli nieskończenie od wszystkich innych stworzeń? Na okrętach przebywali oceany, wdzierali się na góry, aż ponad obłoki. Ich lądy rozciągały się dalej, niż wzrokiem sięgnąć mogli. A lasy, a pola, a kwiaty cudne, bijące fontanny, gwiazdy i słońce. Wszystko tu piękniejsze. Ale nie wszystko jeszcze rozumiała, a wiedzieć chciała wiele. Siostry nie umiały odpowiadać na jej ciekawe pytania, więc się udała do babki. Ona znała świat wyższy, jak nazwała sama to, co się znajdowało ponad morzem. Czy ludzie wiecznie żyją, jeśli nie utoną? Spytała dnia pewnego. Czy nie umierają jak my, syreny? Owszem, moje dziecko, odpowiedziała babka. Umierają także, a nawet życie ich krótsze jest niż nasze. My żyjemy lat 300 i dopiero potem zmieniamy się w pianę białą, co stroi bałwany i nie mamy nawet mogiły. Znikamy bezpowrotnie, gdyż nie posiadamy duszy nieśmiertelnej, chociaż niewidzialnej. Życie nasze podobne do życia rośliny, do tego oto wodnego sitowia, które złamane, więdnie i czernieje i nie odzyska nigdy zieloności. A ludzie mają duszę, która żyje wiecznie, która nie traci życia nawet wtedy, kiedy ich ciało w proch się rozsypie. Wtedy ich dusza przez czyste powietrze płynie ku górze, ku gwiazdom błyszczącym. Jak my, wynurzając się z wody, widzimy lądy i miasta i kraje nieznane, tak dusze ludzkie wstępują po śmierci do miejsc, których my ujrzeć nie możemy. A dlaczego my nie mamy duszy nieśmiertelnej? Spytała ze smutkiem Syrena. Ja bym oddała chętnie setki lat mojego życia, żebym chociaż dzień jeden mogła być człowiekiem i mieć nadzieję, że po śmierci jeszcze żyć będę wiecznie w nowym i piękniejszym świecie. O tym nie myśl zupełnie, moje dziecko, odrzekła babka. Bo po co? Pociesz się myślą, żeśmy szczęśliwsze od ludzi i więcej od nich warte. Kiedy ja nie chcę umrzeć i stać się pianą morską, to byłoby okropne. Nie słyszałabym wtedy szumu fali, nie widziałabym kwiatów ani słońca. Nie chcę być pianą morską. Czy nie ma żadnego sposobu, żebym zdobyć mogła duszę nieśmiertelną? Nie, rzekła babka. Chyba gdyby człowiek ukochał ciebie więcej niż ojca i matkę, gdyby zapragnął oddać ci swą duszę, a ksiądz w kościele związałby wam ręce i wysłuchał przysięgi, że odtąd na wieki człowiek ten wiernym ci będzie, wtedy połowa jego ludzkiej duszy przeniknęłaby w ciebie i byłaby twoją. I mielibyście jedną duszę wspólną, rozdzieloną do końca życia tu na ziemi. Lecz to się stać nie może. Nasza najpiękniejsza, najwspanialsza ozdoba, śliczny rybi ogon, ludziom wydaje się brzydką, potworną. Nic się na tym nie znają. Dla nich do piękności potrzebne są koniecznie dwa niezgrabne klocki, które nazywają nogami. Mała syrenka ze smutkiem spojrzała na swój srebrzysty ogon i westchnęła cicho. Nie smuć się, rzekła babka. Nie ma o co. 300 lat życia. To doprawdy dosyć, żeby nacieszyć się wszystkim. A potem spoczynek. Póki żyjemy, bawmy się wesoło. Dzisiaj bal dworski. Bal dworski urządzono z przepychem, jaki ledwo wymarzyć można. Sala balowa była z czystego kryształu, przezroczystego jak najczystsza woda. Sklepienie miała także kryształowe. Dokoła szeregami ustawiono setki olbrzymich muszli, purpurowych i zielonych, w których płonął błękitny ogień tak jasno, iż nie tylko sala była oświetloną, lecz i morze dookoła. Skuszone blaskiem, jakiego w tej niezmiernej głębi nie rozlewał dzień biały, gromady ryb krążyły wzdłuż ścian kryształowych, mieniąc się srebrem, złotem i purpurą. Przez środek sali szerokim kanałem płynęła woda morska i po niej pląsały syreny.
Muzykę zastępował ich śpiew przecudowny, z którym głos ludzki równać się nie może. Czarodziejskie dźwięki napełniały salę, woda pluskała, migotały światła i śmiech srebrzysty wybuchał co chwila. Młoda syrenka zaśpiewała i wszyscy zachwyceni bili ogonami, klaskali w ręce. Tak pięknego głosu nawet pośród syren dawno, dawno nie słyszano. Wszyscy ją podziwiali i wszyscy chwalili. Na chwilę poczuła się niezmiernie szczęśliwą, więc nikt, nie tylko na ziemi, lecz w morzu nie posiada takiego głosu, jaki jej dała natura. Toż to skarb, toż to szczęście. Ale cóż z tego, 300 lat minie i zmieni się w pianę, a głos ucichnie, nie będzie go więcej, bo nie ma duszy, nieśmiertelnej duszy. Przyszedł jej na myśl książę, taki dobry, piękny. On ma duszę i za to kochała go bardziej jeszcze niż dotąd. Ale nie mogła już tańczyć, smutno jej się zrobiło. Wymknęła się z sali i pośpieszyła do swego ogródka. Tu w cieniu wierzby płaczącej różowej, przy marmurowym posągu człowieka, myślała, jakim szczęściem jest posiadać duszę i żyć na wieki, zamiast zamienić się w pianę. Potężny głos trąb rozległ się wysoko w górze i głucho odbił się w głębi. Syrena podniosła oczy. Tam nad nią przepływał okręt i ludzie. Może to on, królewicz? O, gdyby ją pokochał tak bardzo, jak ona kochała jego, gdyby zapragnął jej oddać połowę duszy. Ach, wtedy... Tak dłużej żyć nie mogę, rzekła nagle. Uczynię wszystko, aby zdobyć duszę. Bez niej życie jest niczym. I wstała cichutko. A kiedy siostry w sali kryształowej tańczyły i bawiły się wesoło, ona postanowiła udać się do wiedźmy, której się zawsze bardzo obawiała, lecz która może znajdzie jakąś radę i da jej pomoc. Nie namyślając się, ruszyła w drogę. Wiedźma morska mieszkała daleko, wśród wirów ryczących i szumiących straszliwie. Syrenka nigdy jeszcze nie przebywała tej drogi, nagiej i smutnej. Nie było tu kwiatów, ani rośliny żadnej, ani lichej trawki. Piasek tylko, kamienie i woda szumiąca i kręcąca się w koło z taką gwałtownością, że rozkruszała skały na dnie morza, a wszystko, czego dosięgła, łamała i rzucała do środka wiru w otchłań czarną. Przez ten szalony prąd trzeba przepłynąć, żeby się dostać do królestwa wiedźmy. Prowadziła do niej ścieżka przez czarne, wstrętne i gorące błoto, za którym znajdował się dom wiedźmy pośród dziwnego lasu. Składały się na niego polipy, czyli pół zwierzęta, a pół rośliny, niby wielkie żmije o setkach głów i ramion. Każda gałązka była ramieniem polipa, długim i lepkim, z długimi palcami wijącymi się na kształt glist ogromnych. I cały twór dziwaczny poruszał się ciągle, od ziemi do wierzchołka wężowymi ruchami, splatając, wyciągając okropne ramiona, które schwytaną zdobycz dusiły natychmiast i nie puszczały więcej. Syrena stała chwilę przerażona, drżąc cała z trwogi. Serce biło jej gwałtownie i już chciała powrócić, kiedy pomyślała o królewiczu i o duszy nieśmiertelnej i nabrała odwagi. Zwinęła mocno swoje złote włosy dokoła głowy, aby jej polipy nie pochwyciły za nie. Ręce złożyła na piersi i pomknęła szybko jak rybka, zręcznie mijając potworne i złośliwe istoty, które wyciągały w jej stronę ramiona, wijące się, straszliwe. I widziała w objęciach ich szkielety ludzi, zwierząt, szczątki statków rozbitych, a nawet syrenę, która dostała się widać w ich krwawe szpony. To było najstraszniejsze. Wydostała się wreszcie na wielką, błotnistą polanę pośród lasu. Na środku stał domek wiedźmy. Jędza siedziała na progu z ropuchą, którą z ust swych karmiła. Obrzydliwe węże i wszelkie gady cisnęły się do niej, a ona nazywała je swoimi dziećmi i tuliła do piersi. Wiem, po co przyszłaś do mnie, rzekła zaraz. Głupie żądanie, lecz spełnię je chętnie, bo nic dobrego stąd dla ciebie nie wyniknie, moja piękna księżniczko. Chcesz się pozbyć rybiego ogona i mieć dwie nogi, żeby królewicz mógł cię pokochać i dać ci połowę swojej duszy nieśmiertelnej? Śmiała się tak okropnie, że ropucha i żmije spadły z jej kolan na błotnistą ziemię i wiły się szkaradnie.
samą porę przyszłaś. Zaczęła znowu ze złośliwym wzrokiem. Gdybyś spóźniła się o kilka godzin, musiałabyś rok cały czekać na moją pomoc. Ale do wschodu słońca jeszcze dość daleko i mogę przygotować ci potrzebny napój. Popłyniesz z nim do lądu, usiądziesz na brzegu i kiedy ujrzysz słońce, wypijesz do ostatniej kropli. Wtedy twój piękny ogon zmaleje, skurczy się i rozedrze na dwie połowy, z których każda będzie podobną do ludzkiej nogi. Uprzedzam cię jednak, że w tej samej chwili poczujesz ból i nie ustanie on nigdy. Ludzie będą zachwycać się twoją pięknością, twe ruchy będą lekkie, pełne wdzięku, ale krok każdy będzie ci sprawiał cierpienie. Teraz już wiesz wszystko. Chcesz cierpieć? Mów. Chcę, rzekła Syrenka, głosem drżącym myśląc o królewiczu. I jeszcze to pamiętaj, zaśmiała się wiedźma, że skoro raz przybierzesz postać ludzką, nie możesz stać się na powrót Syreną. Nigdy już więcej nie wrócisz do morza, nie zobaczysz sióstr swoich, ojca ani babki. A jeśli cię królewicz nie pokocha nad ojca i matkę, to nie zdobędziesz duszy nieśmiertelnej. A gdy królewicz inną zaślubi kobietę, serce ci pęknie i zmienisz się w pianę morską. Niech się tak stanie, szepnęła księżniczka blada jak płatek lilii. Dobrze, ale musisz zapłacić mi za to, rzekła znów wiedźma. A to drogi napój i wiele żądać będę. Na ziemi i w morzu nie ma piękniejszego głosu niż twój i zapewne chciałaś nim oczarować królewicza, ale głos ten musisz mi oddać. Nic droższego nie masz, musisz mi nim zapłacić za magiczny napój. Więc cóż mi pozostanie? Szepnęła Syrenka. Jeśli mi głos zabierzesz? Zostanie ci twarz piękna, ruchy pełne wdzięku i oczy, które przemawiać umieją. To dosyć. No cóż, straciłaś odwagę? Niech tak będzie, rzekła ze smutkiem Syrena. Wiedźma natychmiast nastawiła kocioł, który wytarła przedtem pękiem gadzin. Czystość jest rzeczą piękną, powiedziała ze szkaradnym uśmiechem. Para buchała z kotła ciemnymi kłębami, tworząc dziwaczne i straszne postacie. Powietrze napełniły dzikie jęki, a czarownica co chwilę rzucała coś jeszcze do kociołka. Na koniec ogień zgasł i wszystko ucichło. Płyn był gotowy, czysty jak woda źródlana. Teraz daj mi głos, zawołała wiedźma. A tu masz napój. Gdyby cię polipy chciały pochwycić w drodze, rzuć na nie jedną kroplę tego płynu, a ich długie ramiona i palce rozprysną się na tysiące kawałków. Ale Syrena nie potrzebowała bronić się przed polipami, które na widok błyszczącego płynu kryły długie ramiona z największym strachem. Tak las przebyła błota gorące i wiry. Zatrzymała się przed ojcowskim zamkiem. Bal się skończył, pogaszono światła, wszyscy zapewne spali. Nie śmiała wejść do środka. Cóż im powie? Nie ma, na pożegnanie. Serce pękało jej z żalu. Wstąpiła do ogrodu, zerwała z klombów księżniczek po kwiatku, przesłała im tysiące tkliwych pocałunków i podniosła się w górę. Słońce nie ukazało się jeszcze nad wodą, kiedy ujrzała pałac królewicza i wstąpiła na szerokie marmurowe schody. Podniosła oczy na gasnący księżyc, a potem wypiła napój. Ból ostry przeniknął jej ciało, jak gdyby je przecięto ostrym mieczem i upadła zemdlona. Gdy się ocknęła, słońce płynęło po niebie, a przed nią stał piękny książę. Stał i patrzył zdziwiony na jej pyszne włosy, które osłaniały ją płaszczem złocistym, gdyż żadnej odzieży na sobie nie miała. Spostrzegła jednak zaraz, że zamiast rybiego ogona posiada dwie maleńkie nóżki, zgrabne jak u dziecka. Książę zapytał, skąd się tutaj wzięła, ale nie mogła mu nic odpowiedzieć, tylko smutnie patrzyła na niego błękitnymi oczami. Wtedy wziął ją za rękę i zaprowadził do swojego pięknego pałacu. Szła obok niego lekka, jak bańka mydlana, chociaż każdy krok sprawiał jej ból straszny. Wiedźma mówiła prawdę.
Ludzie podziwiali lekkość jej ruchu. Ona tylko jedna wiedziała, jakie sprawia jej to cierpienia. Lecz mniejsza o to, jest tu, obok księcia, którego tak kochała. Dano jej piękne suknie z cienkiego jedwabiu i gdy się w nie przebrała, wszyscy przyznali z zachwytem, że nie widzieli piękniejszej dziewczyny. Nie mogła tylko śpiewać ani mówić. Śpiewaczki strojne w jedwabie i złoto śpiewały po kolei przed tronem królewskim, gdzie zasiadał stary monarcha z królową. Książę bił im oklaski, dziękował z dobrocią, a Syrenka smutnie pochyliła głowę, myśląc o pięknym głosie, który jej zabrano. Książę nie dowie się, jaki skarb miała i oddała dobrowolnie, by mogła żyć przy nim, żyć między ludźmi. Następnie tancerki przy dźwiękach pięknej muzyki. Wówczas i Syrena podniosła rączki w górę i na końcach palców krążyła, lekka jak ptaszek po sali. Tak nikt tańczyć nie umiał. Jej piękne oczy jaśniały niby gwiazdy. Była tak prześliczna, że wszyscy oniemieli z wielkiego podziwu i bili jej oklaski. Darzyli uśmiechem, a ona wciąż płynęła po olbrzymiej sali, jakby jej skrzydła wyrosły u ramion. Na koniec książę skinął, aby odpoczęła. Pogłaskał ją łaskawie po złocistych włosach, powiedział, że ją zatrzyma przy sobie i pozwolił jej sypiać u drzwi swojej komnaty na aksamitnej czerwonej poduszce. Królewicz lubił biedne, nieme dziewczę. Jeździli razem na koniach. Na pysznych wierzchowcach mknęli jak wiatr przez pola i łąki zielone. Przesuwali się przez lasy cieniste, gdzie na zielonych ścieżkach figlarne gałązki zagradzały im drogę. Ptaki śpiewały im pieśni nieznane, kwiaty pachniały, woda szemrała w strumieniu. Za to, gdy noc nadeszła i wszyscy zasnęli w zamku królewskim, ona wstawała cichutko z purpurowej poduszki i biegła nad morze. Tu siadywała smutna na szerokich schodach i zanurzała w chłodnej morskiej wodzie nogi, które ją bardzo bolały. I siedząc tak, myślała o swojej ojczyźnie, o wszystkich, których zostawiła w głębi. Pewnego razu wypłynęły z toni wszystkie jej siostry. Trzymały się za ręce i śpiewały, smutnie bujając się na fali. Skinęła na nie. Poznały ją zaraz i podpłynęły, aby opowiedzieć, jak jej żałują, jak smutno im bez niej. Odtąd syreny co noc przypływały, aby zobaczyć siostry. A razu pewnego ujrzała w dali nawet starą babkę, która już cały wiek nie wypływała z morskiej głębiny. I ojca w koronie z ogromnych pereł i krwawych korali. Oboje wyciągnęli do niej ręce, ale nie śmieli się zbliżyć do lądu, jak młode, odważniejsze siostry. Codziennie droższym stawało się królewiczowi nieme dziewczę, które znalazł przed pałacem o wschodzie słońca. Co dzień bardziej je kochał, ale tak, jak się kocha miłe, dobre dziecko. O tym, żeby z niej zrobić królową, nie myślał nigdy. A przecież musiała być jego żoną, żeby otrzymać część duszy nieśmiertelnej, inaczej zamieni się w pianę, kiedy on inną zaślubi. Czyż mnie nie kochasz? Pytały jej oczy, gdy gładził pieszczotliwie jej włosy złociste albo całował śliczne białe czoło. Czy mnie nie kochasz nad wszystko na świecie? Kocham cię bardzo, odpowiadał książę, bo masz najlepsze serce i podobna jesteś do dziewczyny, którą widziałem raz tylko i zapewne nigdy więcej nie zobaczę. Płynąłem raz okrętem, który rozbiła burza. Fale wyrzuciły mnie na brzeg nieznany, u stóp świątyni, gdzie pełniła służbę gromadka dziewcząt. Najmłodsza z nich przypadkiem znalazła mnie na piasku i ocaliła mi życie. Widziałem ją tylko dwa razy, ale ją jedną mógłbym kochać na tym świecie bardziej niż wszystkich ludzi. Tyś podobna do niej i przy tobie czasem o niej zapominam. Ona służy w świątyni, więc dla mnie jest stracona. Ty mnie pocieszasz po niej i dlatego nigdy nie rozstanę się z tobą. Więc nie wie, że to ja ocaliłam mu życie, pomyślała Syrenka. Nie wie, że ja go wyniosłam z wód toni i złożyłam na brzegu, gdzie stała świątynia. Widziałam przecież wszystko, ukryta za skałą, z pianą morską na włosach. Widziałam tę dziewczynę, którą kocha bardziej ode mnie. Westchnęła ciężko, lecz płakać nie mogła. Syreny łez nie mają. Ale tamta służy w świątyni, sam mówi, więc nie spotka jej w życiu. A ja tu jestem, przy nim, widzę go codziennie, kocham go. Życie oddałabym chętnie za jego szczęście.
Królewicz się żeni! Zaczęto szeptać w zamku. Jedzie w odwiedziny do sąsiedniego króla, aby poznać młodą królewnę. Wesele będzie wkrótce. Jedzie ze świtą liczną i wspaniałą na wspaniałym okręcie. Będzie niedługo wesele. Syrenka uśmiechała się na to łagodnie i potrząsała głową. Znała lepiej od innych serce królewicza i wiedziała, co myśli. Muszę wypełnić tym wolę rodziców, powiedział do niej, i odwiedzić króla, sąsiedniego monarchę, który ma piękną córkę. Rodzice pragną, żebym ją poznał, choć nie mają zamiaru przymuszać mnie do małżeństwa. Nie wiedzą, że kocham inną i tej kochać nie mogę. Wolałbym już zaślubić ciebie, złote dziecię, która mi ją tak bardzo przypominasz. Pogładził złote włosy ślicznego dziewczęcia, ucałował białe jej czoło i uśmiechnął się tak dobrotliwie, iż zaczęła marzyć o niezmiernym szczęściu. Może się nie obawiasz, prawda, mała? Spytał, kiedy oboje stali na wspaniałym statku i płynęli do państwa sąsiedniego króla. Książę opowiadał milczącej dziewczynie o przebytych podróżach, burzach, ciszy morskiej, rybach i dziwnych potworach żyjących na dnie otchłani, które widują nurkowie. A ona uśmiechała się tylko słuchając. Któż lepiej od niej znać mógł tajemnice morza? W noc księżycową, kiedy wszyscy spali, nie wyłączając sternika przy sterze, wyszła na pokład i patrzyła w głębie przez wodę, przezroczystszą od kryształu. I wydawało jej się, że na dnie spostrzega zamek ojcowski i babkę w srebrnej koronie na głowie, patrzącą ku niej z wieży przez fale błękitne. W tej chwili siostry wszystkie wypłynęły i zbliżały się ku niej, załamując ręce. Ona skinęła, uśmiechnięta na znak, że jest szczęśliwą, lecz chłopiec okrętowy zbliżył się do niej i przestraszone syreny tak prędko zanurzyły się w wodę, iż nic dostrzec nie mógł prócz białej piany morskiej. Następnego dnia okręt królewicza wpłynął do portu królewskiej stolicy. Na powitanie uderzono w dzwony. Z wież strażniczych rozległy się trąby donośne. Wywieszono z okien flagi narodowe, żołnierze stanęli w szeregach pod bronią. Król był serdeczny. Dzień każdy przynosił nowe zabawy i uroczystości. Bale, koncerty, wycieczki. Tylko królewny nie było. Mówiono, iż nie wróciła z klasztoru, gdzie była na wychowaniu, aby ćwiczyć się w cnotach królewskich. Aż wreszcie przyjechała. Nikt bardziej nie pragnął zobaczyć pięknej królewny niż młoda syrenka. I ujrzała ją wreszcie. Śliczne czarne oczy, ufne i słodkie, twarzyczka dziecięca i dobry uśmiech. Jakaż ona piękna! Szepnęła z trwogą, lecz w tej samej chwili serce zamarło w niej i bić przestało. To ty! Zawołał z radością królewicz. Ty, coś mi życie ocaliła, kiedy leżałem martwy na piaszczystym brzegu. Jakże cię kocham! Ach, jakże jestem szczęśliwy! I przycisnął do piersi narzeczoną, a ojciec jej, król stary, płakał z rozczulenia. Syrena stała blisko i patrzyła. Królewicz zwrócił się do niej z uśmiechem. Ciesz się z mojego szczęścia, rzekł radośnie, bo ty kochasz mnie także. Wiem, że mnie kochasz bardzo. Biedna syrenka usiłowała się uśmiechnąć, lecz czuła, że jej serce pęka. Dzwony zabrzmiały znowu. Strojni heroldowie przebiegali miasto, ogłaszając radosną wieść o zaręczynach królewskiej pary. Ślub miał się odbyć wkrótce. Dzień ten nastąpił prędko. Na ołtarzach paliły się wonne kadzidła i kosztowne olejki w lampach srebrnych i kryształowych. Królewska para, strojna w perły i diamenty, trzymając się za ręce, stanęła przed księdzem, który na zawsze połączył ich dłonie i dał im błogosławieństwo. Syrenka w pięknej szacie jedwabnej ze złotem niosła tren panny młodej, ale nie słyszała ani wspaniałej muzyki, ani pięknego śpiewu. I nie widziała całej ceremonii, ani ludzi, którzy tłoczyli się wkoło. Tego jeszcze wieczoru królewicz z małżonką odpływał na okręcie, który go tu przywiózł. Cały dwór odprowadzał młodą parę do przystani. Z balkonów powiewały chorągwie i kwiaty, brzmiały salwy armatnie. Podniesiono żagle, wiatr wzdął je lekko i statek pomknął jak mewa po fali. Na pokładzie zapalono światła, niby gwiazdy różnobarwne. Goście tańczyli wesoło, bawiła się załoga i świta książęca.
a Syrence przypomniał się wieczór pamiętny, gdy po raz pierwszy wyjrzała z głębiny na świat i ludzi. Witała go wtedy w podobny sposób, jak dzisiaj go żegna. Widziała radość, tańce i śmierć potem. I sama tańczyć zaczęła z innymi. Krążyła jak jaskółka przed burzą i wszyscy podziwiali zdumieni piękność tego tańca. Każde stąpnięcie ból jej sprawiało okrutny, ale go dziś nie czuła, bo serce bolało ją bardziej. Oto ostatni raz w życiu ogląda dobrego księcia, którego tak bardzo kochała, dla którego porzuciła dom ojcowski, opuściła rodzinę, oddała głos swój przepiękny i cierpiała co dzień nieznośne męki. Po raz ostatni widzi to morze głębokie, gwiaździste niebo, oddycha powietrzem. Nim słońce wejdzie, ona żyć przestanie. Zmieni się w pianę, rozpłynie się w nocy wiecznej i ciemnej i nic z niej nie zostanie. Do północy brzmiała muzyka na statku, bawiono się wesoło. Biedna Syrena bawiła się razem z innymi, chociaż śmierć miała w sercu. Stała wsparta o poręcz pokładu, patrzyła na wschód, czekając jutrzenki. Stamtąd wystrzeli pierwszy promień słońca, który ją zabić musi. Wtem ujrzała nad wodą swoje siostry drogie. Płynęły ku niej, twarze miały blade, wiatr z ich włosami nie igrał figlarnie. Były obcięte. Oddałyśmy je wiedźmie, zawołały, aby cię uratować. Inaczej musiałabyś umrzeć dziś o wschodzie słońca. Patrz, oto nóż, który nam dała dla ciebie. Patrz, jaki ostry. Zanim słońce wejdzie, musisz nim zabić księcia. A kiedy krew gorąca tryśnie z jego serca na twoje nogi, zrosną się znów w piękny ogon i powrócisz do nas, aby jako Syrena dożyć szczęśliwie lat 300. Tylko śpiesz się, droga. Słońce wzejdzie za chwilę. Babka tak się martwi, że swoje siwe włosy też oddała jędzy. Śpiesz się, najdroższa. Zabij księcia i powracaj. Widzisz różową jutrzenkę na niebie? Słońce już wschodzi. Westchnęły głęboko i zanurzyły się w fale błękitne. Syrena pożegnała je spojrzeniem i udała się do namiotu księcia. Na purpurowym łożu spał spokojnie, z uśmiechem wymawiając przez sen imię żony. Syrena zbladła bardzo i zadrżała. Spojrzała na nóż ostry i na twarz śpiącego. Ręka jej się podniosła i opadła. Nie! Odrzuciła zabójcze narzędzie precz, daleko, na falę. A gdzie stal ostra uderzyła w wodę, krew wytrysnęła kroplami wysoko. Potem pochyliła się cicho nad księciem i dotknęła ustami jego czoła. To pożegnanie. Spojrzała raz jeszcze i wybiegła z namiotu. Słońce już ukazało rąbek złotej tarczy. Zamknęła oczy i skoczyła w morze. Na białą pianę morską padły słoneczne promienie i przeniknęły ją światłem i ciepłem. Syrena ze zdziwieniem uczuła, że żyje, choć ciało jej zniknęło. Ale żyje przecież, bo widzi słońce jasne, a nad sobą rój istot cudnych, świetlanych, przejrzystych, że widać przez nie purpury obłoków i żagle białe. Śpiewają pieśń, lecz głos ich cudny, melodyjny, tak jest subtelny, że go nie uchwyci ucho człowieka ani żadnego ziemskiego stworzenia, jak oko nie uchwyci ich kształtów powietrznych. Płyną bez skrzydeł, lekkością ciał swoich unoszą się w powietrzu. I Syrenka czuje, że sama staje się taką istotą, że z piany morskiej podnosi się ku nim równie przejrzysta, lekka i subtelna. Gdzież jestem? Zapytała radośnie zdziwiona, a głos jej zabrzmiał tak dźwięcznie i słodko jak nadziemska muzyka. Jesteś wśród cór powietrza, odpowiedziały jej lekkie istoty. Dzieci morza nie mają duszy nieśmiertelnej i zdobyć jej nie mogą własną mocą. Tylko miłość człowieka czasem dać ją może, lecz to nie od nich zależy. Córy powietrza też nie mają duszy, ale zdobyć ją mogą przez dobre uczynki. Więc czynimy, co w mocy naszej jest dobrego. Teraz płyniemy do gorących krajów, gdzie zaraza zabija ludzi. Tam nieść im będziemy pomoc i ratunek, roznosząc uzdrawiającą woń kwiatów, chłodząc rozpalone od słońca powietrze i wzmacniając orzeźwiającym powiewem chorych i utrudzonych. A która przez lat 300, nie ustając w pracy, czyni tyle dobrego, ile tylko może,
ta otrzymuje duszę nieśmiertelną, zdolną żyć wiecznie w wiecznej szczęśliwości jak dusza ludzka. Ty, siostrzyczko nasza, pragnęłaś całym sercem tego szczęścia. Kochałaś i cierpiałaś. Umiałaś poświęcić własne szczęście i życie dla szczęścia człowieka, więc nie mogłaś zostać tylko pianą morską. I stałaś się córą powietrza, by z nami pracować przez lat 300 i otrzymać na wieczne szczęście duszę nieśmiertelną. Słuchając tych słów, Syrena podniosła na słońce rozjaśnione oczy i po raz pierwszy łza w nich zaświeciła. Na statku znowu powstał ruch i życie. Książę wyszedł z namiotu z młodą żoną. Szukano jej, wołano. Królewicz tylko stał smutny z boku, patrząc na białą pianę na fali zielonej, jakby przeczuwał, że tam się ukryła ta, której wszyscy szukali daremnie. Syrena uśmiechnęła się do niego. Lekki pocałunek złożyła na czole młodej królowej i popłynęła lekko na rubinowy obłok, który niósł jej siostry, dzieci powietrza, w nieznane przestrzenie. Była szczęśliwa i cieszyła się, że teraz będzie pomagać ludziom. Koniec. Bajka pochodzi ze źródeł Polony. Zasubskrybuj nasz kanał, by dostawać informacje o nowościach.